puedes dar. No, déjalo, no importa. Ponlo ahí, dale. Sube por ahí, ¿no? No, que no me dejes, ¿sí? Se monta la... Se monta atrás. Ah, bueno. ¿Vas a manejar o te quieres montar otra vez? No, que maneje, déjalo que maneje. Como sea, como tú quieras. Déjalo que maneje, échate para atrás. ¿Vas a manejar? ¿Tú sabes? Pásate para acá, mi hijo, que ahí no tiene baño. Ah, bueno. Siéntate ahí. Con el freno. Tú sabes, ¿no?